Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa iril maghdubi alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Nggih kula nomor 265 nggih sami. Nggih. 256. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih kula waca ping 2 ya. Langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Intine Kanjeng Nabi khutbah ala mimbari Rasulillah tasyahadat qabla Abi Bakr faqala amma ba'di hadis saking Anas bin Malik amma ba'du fakta rawahu rasulih fakta mongko milih sapa Allah li rasulih maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam milih alladzi ing perkara nu saged derajat saged macam-macam indahu mungguwe Allah. Maksudnya perkara sing berarti menurut pandangan Allah alal ladzi ngalahno ing atase perkara. Alal ladzi ngalahno ing atase perkara indagum kang ana sanding sira kabeh. Wa hadzal kitab utawi ikhlas kitab rupane Al-Qur'an alladzi rupane kitab. Hadza kang nunjukno sapa Allah bi iklan hadzal kitab. Rasulakum ing utusane Allah. Utusan sira kabeh, utusane Allah ning sira kabeh. Fakhudu mongko ngalapo sira kabeh iki iklan hadal kitab. Tahdadu mongko entuk petunjuk sira kabeh. Wa inna ma hada wa an bisnin nunjukna sapa Allah bihi iklan ikilah kitab Rasulahu ing utusane Allah. Haddatsana Musa bin Ismail haddatsana Wuhaib an Khalid an Ikrimah bin Abbasin qala dhammani ilaihi nabi. Dhamman dekapno maksudnya dekapno dirangkulno cara Jawa dirangkul. Dhamman dekapno tong rangkulno ni ingsun ilahi maring Kanjeng Nabi sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teng Kanjeng Nabi ngrangkulno Ibnu Abbas teng Kanjeng Nabi piyambak. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Allahumma alimhul kitab. Allahumma doa alimhu kula aturi mulang panjenengan bu ing Ibnu Abbas. Jenengan ulang alkitab ing kitab maksudnya teng Quran. Haddatsana Abdullah bin Sabbah haddatsana Mu'tamir qala sami'tu Aufan anna Abul Minhal haddatsahu anna sa'atana Abul Minhal ku sami Barzah qala dawa sapa Abu Barzah qala dawa sapa Abu Barzah inna wa yukhnikum aw na'asakum bil Islam wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inna wa sa'atana Allah taala yukhnikum iku nyemugeno sapa Allah memperkaya nyugeno napa mawon nggih. Inna wa sa'tamni Allah yuhnikum nyemugena sapa Allah atau memperkaya sapa Allah kum ing sira kabeh. Auna asakum utawa gawe derajat sapa Allah atau ngangkat derajat sapa Allah kum ing sira kabeh. Allah nyugena kowe utawa ngangkat derajat kowe bil Islam lan anane Islam. Bil Islam lan anane Islam wa Muhammadin kelawan anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Ismail haddatsani Malik an Abdillah bin Dinar an Abdullah bin Umar kataba ila Abdul Malik bin Marwan yubayyuhu wa ukirra bidzalika bisami wa ta'ati ala sunnatillah wa sunnati rasulih mastata. Babun qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam bu isu biwa jawami'il kalim. Haddatsana Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana Ibrahim bin Sa'ad an Ibnu Syihab an Sa'id bin Musayyab an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bu isu bi jawami'il kalim. Bu itu dan utus sapa ingsun bi jawami'il kalimi kelawan kalimat-kalimat sing jamiah, kalimat-kalimat sing komplit, sing cara sakniki komprehensif sing komplit. Wa nusir tulan den tulungi sapa ingsun biruk bi kelawan anane ndredeg-ndredege musuh. Wa benama analan ing dalem antarane uta ingsun guna imun turu. Ro'e tu ningali ingsun ni ing ingsun dhewe. Tak tingali uti tu ingkang den paringi sapa ingsun. Di mafatihi khazainil ardi kelawan kunci-kuncine khazanah bumi. Fawdian maka den letakna apa khazainul ardi fiyati ing dalam tangan ingsun. Wa qala lan dawuh ta komentar sapa Abu Hurairah.
Faqadha mongko teman-teman wis tindakan, wis mangkat, wis kapundhut maksud. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum haliti sira kabeh utal ghusuna. Iku padha napa wis ngeleti cara basa kasar iki pancen kudu maknane kasar. Ngeleti sira kabeh ha ing khazainul ardi. Autar ghusuna utawa nak makna kamu senu nyusoni, maksudnya nggih ngeleti no. Wa antum autar ghusuna ha ngeleti sira kabeh, maksudnya rakus sira kabeh ha ing khazainul ardi. Au kalimatan utawa Abu Hurairah dawuh ing kalimat tusbihu kang nyerupane apa kalimat ha ing hadil kalimat. Hadatsana Abdul Aziz bin Abdullah hadatsana Les an Sa'id an Nabi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi. Ma minal anbiya'i nabiyyun. Ora ana iku setengah sangi pira-pira nabi utai nabi illa utia kecuali yen to den paringi minal ayati sangi ayat. Ma apa perkara mislu kang sepadane maumina den imani apa ma atau umina den percaya sapa nabi utawa apa mak sami. Aw amana utawa dadi iman ali ngatasé nabi sapa albasaru manusa. Wa inna ma kana sine ana apa alladzi perkara uti tukang den paringi sapa ingsun wahyu rupa wahyu. Aw ha ingkang wahyu ana ing wahyu sapa Allah ilayya maring ingsun. Farju mongko arep-arep sapa ingsun anni sak temene ingsun iku aksaruhu. Iku aki-aki abdia apane tabian pengikuti yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Babun al-iqtida bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulillahi ta'ala wa ja'alna lil muttaqina imaman. Wa ja'alan kula aturi damel panjenengan ing kita lil muttaqina kedhe pira-pira wong sing takwa imaman ing imam ing panutan. Kala dawuh sapa ikilah Abu Hurairah utawa sapa naktadi biman qoblana. Naktadi ingkang anut kita biman kelan wong qoblana kang sedurunge kita. Subhanallah. Wayak tadilan anut bina kelan kita sapa man wong badana kang sause kita. Namun salah gimana nih? Wa qalan dawa sapa Ibnu Aun salatun. Utawi iki kono barang telu. Uhibbuhunna kang seneng ingsun binta ing salah. Linafsi kedhi awak dhewe ingsun wal ikhwani lan kedue dulur-dulur Islam ingsun. Rupane hadhihi sunnatu ayyata'allamuha wa yas'alu an-nasfar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihi sunnatu rupane ikhlas sunnah. Nggih sunnah nabawiyah hadhihi sunnah. Ayyata'allamuha ing yen to belajar sapa wong akeh, sapa ikhwan, sapa wong Islam kabeh ing sunnah. Ora belajar tok wa yas'alu lan takok sapa wong Islam anha tentang sunnah, saking perihal sunnah nabawiyah. Nomor kali wal Qur'anu lan Qur'an. Ayyatafahamuhu ing yen to maksa paham sapa nas. Tafahum anane boten paham ni maksa paham. Ayyatafahamuhu yen to berusaha paham sapa nas ing Qur'an. Wa sa'alan takok sapa ngake anbi saking Qur'an. Wa yad'un nas ila min khairin. Lan yen to ora padha ninggal sapa manusa, ora ninggal sapa ngake anas ing manusa, ora ninggal kenangan maksudnya utawa memori utawa napa mawon. Illa min khairin kecuali saking keapian. Illa min khairin kecuali saking keapian. Pun gini ku makna dasar yang mengke kula waca malih satu halaman gitu. Pun kula terangaken. Gini ki Bismillahirrahmanirrahim. Hadis niki nerangno nerusaken hadis sing riwayat Muslim sami gitu. Terus kemarin pun kula terangaken riwayat bahwa semua nabi itu telah memakai hak doa mustajabnya gitu. Telah memakai hak mukjizatnya. Kayak Nabi Musa asal tongkat, Nabi Sinten Sulaiman asal kerajaan, terus nabi-nabi yang lain sudah memakai hak apa? Mukjizat. Nabi Isa sakit nguripno wong mati, sakit nguripno wong picek. Kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu tidak memakai hak mukjizatnya karena beliau bangga dengan manhaj ya, dengan konsep yang bernama apa kitab buah. Ini ku Quran. Ini mohon kalau terangkan pas ngaji Muslim ini ya. Dan itu hadis Muslim itu sama persis dengan riwayat Bukhari ini. Nah, riwayat Bukhari ini ma minal anbiya'i nabiyyun illa qad utiya minal ayat ma misuhu umina au amana alaihi wa bashar. Oh, ini penting kalau terang. Nah, terus kenapa kalau milih tema ini ya? Ini sitok-sitokan kalau terangkan yang mulai hadatsana Abdullah berarti hadis kedua gitu. Satu-satu kayak kalau terang. Hadatsana Abdullah bin Subdah, hadatsana Mu'tamir, qala sami'tu Aufan, anna Abal Minhal hadatsahu annahu sami'a Barza, Aba Barzah qala.
Inna Allaha yuhnikum auna asakum bil Islam wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalau terangno sitok-sitok ya. Agna yuhni ignaan artinya itu membuat cukup. Cukup itu sakit secara materi, sakit secara rohani, sakit secara mental. Nah, asa itu artinya mendinamiskan. Ada dinamika, ya. Ada semangat, ada dinamika, terus ada target. Ya, inti asa maknanya gumrega. Utawa napa wonten napa target, wonten dinamika. Ini rungokno nggih. Wonten napa dinamika. Kenapa saya milih hadis ini? Berpuluh-puluh tahun sing lalu nih, pulau zaman umur 19 tahun, 16 tahun. Sayyidina Umar itu sering pidato, saya bangga dengan Islam. Jadi Sayyidina Umar itu saya bangga dengan apa? Islam. Terus sekarang di Abi Barzah juga gitu. Allah itu menjadikan kamu kaya, kaya karena Islam dan karena Muhammad. Ini rumah orang guys. Ini hadis riwayat Bukhari guys. As-Sahihul Kutub ada kitab bilah ini sinten Bukhari kalian apa? Muslim. Jadi mesti sahihnya, ya, tidak ada masalah apa lagi. Ngeten kula terangaken. Niki penting ya kangge iman teng zaman akhir. Jadi sedurunge kowe mati iku ben pantes, nak mati ben pantes. Walhasil nak mati ben apa? Pantes. Penting mati pantes. Urip ora pantes sak matine napa? Ora pantes. Urip wis kere matine napa? Kere. Kita sekarang hidup di zaman modern, di mana orang demi sebuah negara juga berani meninggal. Kayak sumpah apa dharma atau sumpah apa saja tentang militer, orang berani mati demi negara. Bajingan demi berani mati, berani resiko demi bajing. Begitu juga LSM, demi gerakannya berani berhadapan-hadapan dengan apa? Negara, sampai dibui partai-partai kiri, sampai dibui, sampai dibantai. Kemudian kalau era liberal, orang berani mati itu demi makhluk yang bernama demokrasi. Demokrasi, pengeran, swarga, jelas, tapi uang wani mati, wani berjuang demi makhluk sing jenenge apa? Demokrasi. Kemudian demokratisasi itu wani mati. Sekarang dengan adanya Islam, itu kita punya satu ideologi sendiri. Bahwa kalau kita berani resiko ya karena Islam, berani mati juga demi apa? Islam. Punya cita-cita, punya tahapan-tahapan cita-cita juga demi apa? Islam. Ini penting kalau terangkan. Karena setelah era modern, mati alal Islam itu butuh nyali. Karena kita kalah dengan jargon-jargon kayak orang berjuang demi demokratisasi, demi kesejahteraan, demi kebahagiaan. Ini kurang tenan guys, sampai nak kepengen mati Islam. Kulo nu anyaran nikah, niku pertama kulo nu sederenge nikah, sederenge akad, niku metuki mertua kulo, mbek mbah kulo. Kulo nu hanya punya biat satu. Kulo nu boten usah didongakno sejahtera atau bahagia. Wae kulo dongakno nak rabi ya demi Islam, nak mati demi apa? Islam. Ini penting kalau terangkan. Sekarang loh, saat usia Mas Janur mesti Islam bener, paham? Kita ini sering menjelmakan, ya, personifikasi cara bahasa intelek. Barang yang nggak jelas ini kita dewakan. Misalnya kalau orang berkeluarga itu ingin bahagia, ingin sejahtera. Kalau bernegara ingin demokratis. Kalau LSM ingin kiri itu dianggap kanan. Walhasil kita punya jargon-jargon, tahu-tahu ada ideologi baru di luar ideologi Islam, itu demokratisasi, kesejahteraan, kebahagiaan. Dan demi itu kita berani mati. Wong kepen sejahtera diruangi merantau ke Papua, merantau wong Madura nanti merantau ke budi-budi. Wong demi punya uang mengarungi lautan. Andai kan tidak ada jargon yang bernama Islam, lalu semua ini adalah haba mansur. Ini tidak bisa kamu panen, haba apa? Mansur. Beda kalau ada Islam. Misalnya kayak golek duit bisa berjuang. Ingin demokrasi supaya agama ditegakkan. Misalnya ingin sejahtera biar bisa menjalankan Islam secara apa? Baik. Ini penting kalau terangkan, karena sekarang itu kelihatan sekali. Dan hadis ini nanti dipadukan sama nanti hadis yang qala Ibnu Aun itu. Ada 3 hal yang harus sering kita bicarakan. Ini rungokno tenan masalah paham. Ini memang agak berat ya, tapi rungokno tenan. Pertama yaitu sunnah nabawiyah. Kedua adalah tentang Quran. Ayyatafahamu anhu wa yas'alun apa? Misalnya ngeten nggih, contoh gampang sing mun ngalami urip ya, sampean-sampean nek ngalami urip.
Kalau sampean nekani konvensi atau nekani deklarasi, ini ruang tenan. Misalnya nekani deklarasi Partai Demokrat atau Partai Golkar atau partai apa saja. Di situ itu nanti akan kelihatan bahwa tema terpenting itu adalah ekonomi kerakyatan, mensejahterakan apa? Rakyat. Kalau kamu datang melok seminar Bintang Pamungkas, itu penting golput, paham ya? Engko anak nekani Madun Mustafa penting mutung utawa lara ati misalnya, paham ya? Mau anak nekani seminar Ruhin, penting urip iku pangeran kabeh kersane pangeran iki ra jelas maksude piye kuwi. Oh, wong santri ora di duwe pokoke kabeh kersane pangeran iki maksud piye ora jelas. Paham? Ndak artinya niki rukun tenan nggih. Niki kalau istikharah tenan nggih ilmu niki. Sebuah wacana atau tema sekali digulirkan, maka akan menjadi faham, akan menjadi tema, akan tergambar di hati kamu. Setelah tergambar di hati kamu, maka kamu akan menuju situ. Misalnya kamu ingin sejahtera, maka menuju sejahtera. Ingin demokratisasi, maka kamu meras otak bagaimana bikin undang-undang yang menjamin demokratisasi. Yang pro ekonomi kerakyatan juga akan mikir semaksimal mungkin bagaimana menjamin undang-undang sistem perbankan yang pro apa? Kerakyatan. Jadi semua otaknya, hatinya akan tertuju ke sana. Itu beda dengan kita kalau dari awal background-nya kita buah. Background-nya adalah Islam. Kalau background kita Islam, ya yang semua cita-cita kita, tahapan cita-cita kita, semuanya demi Islam. Misalnya kados kula nggih, mulang Mustafa, Ruhin. Masa wong ra kanggo, tapi pikiran kula niku kan nak Ruhin Islame bener paling gak ditularno anake, wong nularno bojone ora gelem, malah dibegat bojone. Tapi tahapannya demi napa? Islam. Saya ngajar di sini, iso nyebar sunah Nabi. Lalu kalau nate sholat hajat, ini rahasia gitu. Tapi kalau ulang karena ini penting. Saya itu pernah sholat hajat. Ya Allah, nak ono wong terkenal wali, kayak Hamid Pasuruan, Mbah Hasan Wangli. Niku Islam untung nomor rugi. Lah aku fair loh. Islam untung nomor rugi, tak itu. Tangan-tangan itu Islam ya untung. Pemenang sing terkenal wali malah untung. Kalau angan-angan ngeten. Kulo piyambak pribadi, banyak orang meyakini saya alim, banyak orang meyakini saya wali. Kulo nggih mikir, apa itu istidraj dari Allah, apa itu rahmat bagi Islam. Tahu saya era politik koyo ngeten, tangan-tangan itu untung, Islam itu untung. Saniki wong wis gak roh pangeran tenan. Jadi misalnya wong bangga, orang itu loh, orang dekatnya SBY, banggane ra karo. Sing kenale bangga, apa meneh sing dekat tenan. Soal kiai ning sini itu orang itu loh dekatnya Yusuf Kala, dekatnya Sultan Hameng. Itu orang bangga, sing dikenal yo bangga, sing maklarno nggih napa? Kita ini sudah tidak bisa bangga dengan status-status kita disebut iku lho Abdullah, kan gak keren. Kita udah di asistennya SBY, Soeharto, Yusuf Kala kok keren, tapi asistennya pangeran gak napa? Artinya kita harus kembali lagi ke Islam bahwa secara terminologi, secara kebahasaan, secara istilah, secara kultural, kita diam-diam sudah tergusur, sudah ke kiri, paham ya? Kalau buatan anti SBY, buatan anti Yusuf Kala, buatan orang tak malah anti sing lawan ya wis akeh, sing seneng wis napa? Akeh. Kalau ge kerajaan dhewe, penting gak kau lihat. Ya kerajaan dhewe kerajaan kau napa? Lihat. Ndak niki lho terang. Pulau sebagai orang Jawa, kadang nggak nyaman ketika dikatakan saya alim, saya wali. Kadang ya nggak nyaman. Tapi ini lebih baik untuk menjaga konstitusi Islam, di mana orang Islam masih bangga kenal orang yang paham kitabuh, kenal orang yang dekat dengan Allah. Ben wong Islam sik waras gamane, bangga kenal wong sing kesebut alim, kesebut wali. Soal hakikate wong wali ora wallahu napa alam. Tapi konstitusi Islam masih benar di mana orang bangga yang berbau-bau Allah. Paham ya, seorang muslim bangga yang berbau-bau napa? Allah. Kok saiki nemen. Wong ki gedhe wong alim kok bangga perkara kenal SBY. Atau kenal wong dekate SBY. Wong diceritakan. Itu orang dekatnya apa? SBY. Dekate SBY sama mlebokno swarga nabi. Loh enggak, karena kita Islam, terminologi kita bangga enggak wong iso mlebokno swarga ta ora. Kita Islam, pakai istilah Islam tentu bangga kita iso mlebokno swarga utawa neraka. Kecuali kamu pakai terminologi kapitalis, bangga iso ngentokno dhuwit ta ora. Lah kowe kepen terminologi ideologi kapitalis apa Islam? Kalau ideologi kita Islam bangga kita wong iso nyuwargakno ta ora. Lah nek ideologi kapitalis
Ya ngukur wong iso nyugihno tau? Tau. Paham nggih? Lho kula boten ngritik sing mafianan politik boten kula boten. Justru kula lurus ngono. Paham nggih? Lu udah masalah, misalnya jimpen mungkin takdir kula nggih mafianan politik. Saya era potongan koyo kowe lah maksudnya misal. Mergo awale gitu, paham nggih? Desainnya menapa? Gitu. Desain uteke akidahe menapa? Gitu. Ndak niki kula cerita mawon nggih. Inna waha nggih rafa'akum bil Islam. Nah dawuh Sayyidina Umar rafa'akum bil Islam. Nah teng mriki yuhnikum aw na'atakum bil Islam. Yang namanya Islam itu apa? Islam itu yang mulai iman kepada Allah, kepada malaikatnya Allah, kepada surga, kepada neraka, iman yang berbau-bau akhirat itu namanya Islam. Tapi sekarang kita sudah tahu-tahu lupa. Wong banggane ra karuan nak ditamoni wong dekate SBC, wong dekate Yusuf. Kok tanggane dipukruli, kok tanggane lah mukrola tanggane wong iku lho, bek ngono lah parke SBC, parke Yusuf. Utawa parke kancane SBC. Baru banggane ra karuan. Padahal ideologi kita Islam, kalau ideologi kita Islam, cara berpikir kita, siapa saja yang menunjukkan kita ilallah atau ilal jannah, yaitu teman kita. Paham ya? Mana kalau cek seneng ya, artinya masih seneng lah. Kita ini masih waras ya, sering bangga dengan orang-orang yang kesebut wali, kesebut alim. Ane kula niki iso wae karo Ruhin sampeyan butuh warga, mergo nak ketemu SBC ra nyucup, ketemu kula nyucup. Jadi iso wae karo Ruhin iso wae malah butuh warga liwat jalur ngono ae, enteng. Lan kula dicucup perpati gelem, mari cepet mlebu warga. Artinya dia sudah tertanam lebih hormat ulama ketimbang pejabat. Paham ya? Ya lu ayo iling-ilingan kan, aku iku cek Islam, Pak. Ngene iling-ilingan akeh ta, Pak? Lho boten iki tenang, kalau pikir tenang. Lho kalau ngaji teng putih-putih mesti dengan nada emosi, kita ini sudah kacau. Begitu juga dosane bakat, iki rungokno. Dosane bakat itu ya dosa. Misalnya bakat ngeten iki. Niki dawuh Ibnu Anwar, wal Quran ayyatafahamu wa yasalu an dono kata-kata wa yasalu. Misalnya contoh kula mau sing gampang. Bener ora tak contohno awakku dhewe ben resikone tak tanggung dhewe. Ben aku resiko kuwi ora pati wani. Kok wedi kualat barang. Kalau potongan rang arah doyan kualat, rang arah mandi terus maksud ngomong rang arah mandi. Quran itu harus sering dibicarakan. Kemudian karena sering dibicarakan akan menjadi tema utama. Setelah menjadi tema utama akan menjadi pergerakan. Misalnya kayak kulon tuh putih-putih mulang tafsir, ketok ngalim Quran. Gerono tamu ya takok, Gus tafsir Bedawi kalian Ibnu Katsir cara jenengan saya pundi. Ada ngono wong sowan wadah Gus ayat niki artinya sepundi. Akhirnya Quran menjadi bahan diskusi. Dan waras karena ini orang Islam ditakoki wong Islam. Waras kan wong Islam bakat Quran. Dua orang waras bertemu. Tapi kalau kamu misalnya sebagai ulama, sebagai kiamin bakat maslahat di SBC BJK presiden, wong takok ya bakat iku, kowe ketemu tanggam ya bakat iku ning warung ya bakat. Iku pangeran tapi ya bakat. Karena kamu temakan, maka akan dibicarakan terus. Dan setelah dibicarakan terus, akan menggusur energi kamu, keislaman kamu. Terus soal sekadar, apa tidak boleh? Boleh, tapi sekadarnya. Mosok bakas makhluk luwih sering timbang bakas Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kita anti, tidak dalam rangka anti. Betapa tersingkirnya kita dari aroma-aroma surgawi. Cara pangeran Raihanul Jannah. Wong sing model ngene iki gak mampu ambune swarga. Wong bakasane rambu akhirat blas kok kon mampu napa? Swarga. Wong bakasane mau ambu dhuwit, jabatan, kekuasaan. Kok penak bakasane ambu donya kok njaluk ambu swarga. Pangeran ora bento, padha-padha ambu swarga ada aku, ada Ruhin. Nah ini penting kula aturaken. Makanya dari Ibnu Aun, nak kowe wong alim kon sering bakat Quran, dengan sering dibahas akan menjadi tema utama dan ini akan menjadi pergerakan. Ya pergerakan toh, misalnya kalau kula sering ngomong Quran, aku kan ngaji Gus Bak wong alim Quran. Mbok sing ra seneng ben nandingi ngalime Gus Bak akhire sinau kan lumayan toh. Tidak masalah, orang kudu seneng. Lho kula biasa ngomongnya tentang sarang tuh dia. Lah karena seneng tadi itu gampang toh. Wong cara kompetisi secara fair, cara Pak SBY yang enggak seneng silakan kompetisi secara apa? Fair. Secara sehat. Podo kalau sebagai wong alim ayo kompetisi secara apa? Fair. Gak ada masalah. Yang jelas aku hafal tongkol. Jus sing ape nyanyi lagi ngapal lo saja.
Kula maca tafsir wis kesel sak kono maca dalalan golek mujid. Wah. Yo ketinggalan aturan. Wah, mati. Iku tuh kali SPD wis kandidat terkuat sing linga nyanyi nggo partai ora lolos ya abot lho, Mas. Sora wis kaduwen. Boten artinya kita fair ya. Coba ya kita latih ya. Bahwa setelah kita Islam, maka semua motivasi kita, semua bait kita, semua yang terkait dengan elemen-elemen yang ada diri kita, semuanya adalah berbau apa? Islam. Kita ini jangan didikte oleh bahasa-bahasa yang diciptakan manusia. Cara Quran, in hiya illa asma'un samaitumuha antum wa ba'ukum ma nazalallahu biha apa? Min sultan. Itu nama yang kamu ciptakan sendiri, sebetulnya tidak ada apa-apa. Misalnya kayak mati demi demokrasi, apa demokrasi pangeran sing nyafaati kowe nak ning akhirat. Kok mbok rewangi wani napa? Mati. Ini wonten tiyang sekuler akhirnya Islami soleh. Padahal dulu pejuang LSM, pejuang demokratisasi. Jadi apa mati itu sadar. Buat demokratisasi secara rasional memang benar. Tapi nak ning akhirat itu demokrasi itu wujudnya piye? Apa iso nyafaati ya? Kok tak belani nganti wani napa? Mati. Memang saya demokratis. Kita demokrasi artinya ada orang beda pendapat tidak apa-apa. Orang menyuarakan hal yang beda dengan kita tidak apa-apa. Itu kita sebut dengan demokratisasi. Dalam bahasa-bahasa sekarang yang begitu disebut demokratis. Tapi sebetulnya kan kita punya bahasa sendiri. Misalnya, wong kok beda kowe cara kowe piye ra piye. Pancen pangeran kersane gaya aku beda. Beda kan gampang. Kenapa kita lebih kedete dengan bahasa-bahasa yang diciptakan manusia ketimbang bahasa yang dianjurkan Islam dipandukan oleh nopo? Ini penting kalau aturakan ya. Jadi setelah jargon itu dimulai, maka semua pergerakan akan menuju ke situ. Misalnya demokratisasi, orang menuju situ. Orang LSM menyuarakan kerakyatan, orang menuju ke situ. Orang gay, orang lesbian menyuarakan hak asasi, menuju ke situ sampai ingin diabsahkan kawin antar gay, antar lesbi. Sama, kamu tidak milih Islam atau milih Islam sama-sama nanti ada jargon atau target yang kita akan menuju ke sana. Ya bodoh-bodoh menuju kan kita lebih baik menuju ke apa? Islam. Kalau lah bukan masalah, misalnya kados kula piyambak nggih dukung salah siji calon presiden. Ya tidak apa-apa kita bicarakan ini sak kadare. Kula sering wonten tamu taklet. Jenengan milih sinten, Gus? Ya, milih pangeran. Mboten maksudnya presidennya milih sinten. Lah ya tak perhitungno mbek pangeran, aku milih sapa tak perhitungno ora mbek kowe maksudnya. Akhirnya dekne iku ora tertarik ngerti kula cara Jawa dianggap sengak. Oh ngomong bener dianggap napa? Oleh kurang ajar. Ya ngaku kali tak kok milih sapa ya milih sapa sing cara pangeran bener. Tapi carane istikharah tapi pokoknya perhitungannya pangeran, nganggu hitung-hitungan apa? Pangeran. Kita ini sudah tergusur lama nih, semenjak era khilafah. Ibnu Umar, ini kalau cerita tentang hadis sahih. Ibnu Umar suatu saat teng masjid, wonten tiang merasa pahlawan kalau bela Ali. Juga ada yang merasa pahlawan kalau bela Muawiyah. Dan mereka berdalih waqatiluhum hatta la takuna apa? Fitnah. Orang tuh harus perang sampai yang berbau fitnah, provokasi dan macam-macam itu hilang. Jadi kudu jelas, nah Ali bin Ali tok, nah Muawiyah tok. Pokoknya yang mengganjal dalam sebuah negara itu dihilangkan. Ibnu Umar rawuh. Niku teng riwayat Bukhari, Ibnu Umar rawuh. Kowe iku salah paham, kowe goblok kabeh, salah paham. Ayat iku waqatiluhum hatta la takuna fitnaton waqatiluhum hatta la takuna syirkun. Kita dulu perang itu untuk menghapus kemusyrikan, menghapus khurafat, menghapus kemusyrikan. Walaisa kapitalikum alal mulki, ora kaya kowe perang demi berebut kekuasaan. Niki penting kalau jadi era Ibnu Umar itu orang sudah mulai minggir, sudah mulai ke kiri. Di mana jargon-jargon kekuasaan itu sudah lebih kuat timbang jargon Islam. Nah, kula pribadi ya, sebagai ulama, nggih, itu tetap syukur. Kula ngukure pokoknya masjid, kula mun bolak-balik ngatur teng mriki, kula pokoknya ngukure iku salat di masjid. As-sholatu imaduddin. Jadi kalau nitani presiden mulai Soekarno, Soeharto sampai SBY nitani. Angger ra ono presiden sing kiyate nutup masjid. Wong Islam jek seneng salat tak lemah pe.
Mergo cara Islam perhitungannya agar konstitusi sing jenenge salat itu lancar, nggih dianggap Islam napa? Lancar. Mergo as-salat napa? Imaduddin. Tapi karena kita cara berpikir kapitalis, cara berpikir materialistik, nak presiden itu roh pondok, jadi nak proposal gue pondok nah, ini pun perhitungan kapitalis, paham ya? Pun perhitungan apa? Dan alasannya sampean, tapi nak pondok maju kan, Islam ya maju. Pondok sing ora wae jenengan sing maju mun kata ora trimo ya. Maksudnya ya pondok maju sing pondok edekne. Nah pondok wong liya ora maju lah. Lah ya misale sing kandhani ngono. Mun kathah pondok sing maju, sing dereng maju wae jenengan. Iku tunggal ora partai kampanye wong anut kiai nggih ben slamet donya akhirat. Mun anut kiai, Mbak, tapi kiai kula P3. Paham ya? Enggak sing kiai P3 dipantang pun anut kiai Mbah Dumak tepaan kiai kula PKN. Ini namanya jargon. Orang kan menciptakan jargonnya napa? Sendiri. Jadi zaman Ibnu Umar nih rungokno nggih. Zaman Ibnu Umar itu orang sudah mulai melenceng. Jargon-jargon bahwa kerajaan itu mendikte pun. Ini rungokno tenan ben sampean gak sesat. Ini itu terjadi di mana orang merasa kalau Muawiyah yang presiden, Imamul Muslimin maka akan lebih baik perang lawan Ali. Pro Ali juga melawan pro Muawiyah. Akhirnya ada satu kecelakaan. Ini ku wong sing ngrasa sok suci mergo ora melok perang blas nganggep perebutan kekuasaan dosa. Nak ngono Ali Muawiyah padha-padha dosa. Padha-padha fasik, padha-padha gento. Lah kelompok iki malah dadi khawarij. Wong sok suci dhewe. Jadi golput itu mirip khawarij. Mirip napa? Khawarij. Mergo ora siap melihat fakta negara, fakta berbangsa dan bernegara. Ya ora iso urip ngoten ora iso. Akhirnya kaum khawarij yo ngalalo darahe Muawiyah, yo ngalalo darahe. Memang sing bener tetap boten golput ya, kula lah boten golput. Ya tetap nilai. Cuma kan bisa dilihat kalau kita Islam, jargonnya kita hitung-hitungannya napa? Islam. Kan saged dihitung, ngitungnya pakai salat saja. Godawe Nabi as-salat imaduddin. Awwalu ma yuhasabul mar'u nggih napa salat. Saged dihitung. Misalnya ono presiden utawa pejabat kok ora pati seneng basa-basi, hiburane ku salat utawa padha-padha seneng nyumbang masjid. Ya kita anggap baik. Wong tenggene hadis-hadis kekuasaan ketika ono raja dolim atau umar dolim, ketika sahabat takok, "Afala nuqatilhum ya Rasulullah?" Apa sebaiknya pejabat-pejabat itu tidak kita perangi ya Rasulullah? Jawab Nabi, "La ma sallallahu." Jangan selagi masih apa? Salat. Semenjak dulu, sahabat semua itu pakai ukurannya sholat. Sehingga sahabat yang merantau ke negeri seberang, di mana kerajaannya masih non-muslim, itu pakai ukuran raja sholatnya enggak, kalau sholat dilarang atau enggak. Ya, sholat dilarang atau enggak. Sehingga kalau kita terbiasa ngomong sholat, nanti kamu cara melihat calon presiden, calon bupati, calon gubernur, hitung-hitungannya juga gitu. Di potongan ambu banyu, tau ora. Paham ya? Rai mambu wudu atau ora mambu wudu. Kira-kira sing dikembangno iku salat apa persamaan harkat. Nah, persamaan harkat itu repot. Karena nanti suara WTS, suara bajingan itu sama. Jadi era demokrasi bebas itu umpama bajingan kok duwe 5 triliun. Wong iso tuku suara. Padahal mayoritas wong bajingan itu sing dadi napa? Ketua napa? Bajingan. Nah, repotnya liberal atau demokratisasi yang ngoten. Suarane rogen sing salat meli cilik, mbek suarane wong sing meli cilik dadi lonte padha. Napa? Padha. Suarane bajingan sing suwene kriminal, ambek kiai sing saleh meli cilik iki padha napa? Sitok. Padahal dalam bahasa fikih kan enggak, suara orang yang tidak soleh, fasik, itu tidak dihitung. Syahadatnya juga ada dihitung, kesaksiannya tidak dihitung. Apalagi suara pemilihannya sama sekali tidak dihitung. Tapi kalau yang demokrasi kan dihitung semua. Jadi bisa dihitung. Saya kira orang Indonesia misalnya sing soleh 30%. Nak 70% wong ra soleh kabeh, berarti presiden itu versi wong ra soleh. Kan sakit napa? Sakit itu.
Karena dalam sistem demokratisasi, suara orang soleh, orang soleh, sah. Nah sebab itu kalau kita terbiasa punya bergening yang bernama sholat, nanti akan terbiasa ngeten, misalnya ngeten. Calon presidennya mikir, Pak Yai itu potek sarwane gampang, agar aku bisa jaga kelangsungan sholat mesti dipilih. Nanti presidennya yang katut kita, bahwa kita sebagai suara rakyat, yang paling diperhitungkan apa? Sholat. Tapi nak kita kapitalis, calon presiden juga ngitung kita secara kapitalis. Tarife piro ya kiai tak mono iku. Akhire takok time. Nah, sapa ya iku pantese disangoni piro. Karena kita kapitalis, maka dia ngitung kita juga secara apa? Kapitalis. Paham ya, ini perlu kalau aturaken teng mriki. Mergi sekarang jargon-jargon keislaman mulai tergusur oleh jargon yang kita ciptakan. Ane lewat ngaji niki kula niati, kula istikharah iki. Quran iku bakas-bakas. Nak mbok bakas ndadekno pergerakan. Engko tasaul anidin ya urusan Quran. Mulane dari Ibnu An. Coba sekarang contoh gampang tuh Ki Arwani lah, contoh paling mudah. Ki Arwani itu kiai alim, apal Quran roh sab'ah. Ora tahu bakas politik, ya ora tahu bakas duit. Bisa dibayangkan, di era itu pun wong bakas senengane wong bakas duit. Mulai Nabi Adam sampai kiamat nek jenenge wong tetep senengane bakas donya, bakas duit, bakas kesejahteraan. Tapi berhubung ada sosok Ki Arwani, pokoke bakasane tajwid. Carane muni ndos nganti kesel. Carane muni ndos nganti napa? Kesel. Mari awe nganti pokoke ukurane gitu mlebu. Begamuni karena dibahas terus oleh Ki Arwani sak murid-muridé, oleh Mbah Munawir sak murid-muridé. Akhire wong kepengin, wah mondok ning Mbah Munawir ben lanyah kaya Mbah Munawir. Mondok ning Mbah Arwani ben sabah kaya Mbah Arwani. Wong dibukas-bakas. Suwe-suwe wong yo tertarike kepengin maca tajwide bener, macane wong dibukas-bakas. Jajal misalnya Ki Arwani ngomong ngene pisan, katut pisan misalnya umpama katut jahiliyah. Jong ora ana gunane belajar tajwid bener. Dipilih ora di dhuwit sumpah. Misale Ki Arwani bakatane ngono, iku tutup Islam napa? Lah kiai saiki melo-melo ngono, mari tutup. Mulane kula ora tau keterucut ngene mboten nate. Mboten nate kula keterucut. Ngalim lara di dhuwit sumpah mboten nate kula keterucut. Kula biasa dhewe sowan iki jenenge ana puede gitu. Ya ora puede. Ya wong malah senengi pangeran ning donya ya sing umat agamane Allah ini pede. Karena kita ini melawan, sebetulnya kita tidak ingin sombong enggak, melawan orang yang sudah pede dengan uang, paham nggih? Tapi malah sing aku diarani sombong. Mun seneng Allah diarani sombong, seneng duit diarani gak sombongnya ajaran opo. Sing bangga be Allah diarani sombong, sing bangga be duit diarani gak. Kemko di sepuro pangeran bah jenengan. Lo coba ini bener Ibnu Aun. Wal Quran ayatafahamuhu aw yasalu. Wes contoh gampang Ki Arwani. Ki Arwani wonge menang. Kula menangi Arwani. Bapak kula murid Ki Arwani. Kula nggih menangi beliau masih sugih. Istri beliau itu kebetulan masih keluarga mbah saya, buyut saya. Malah istri beliau kalau panggil mbah saya itu Budi. Jadi saya tahu betul. Akhirnya apa? Orang bergerak. Wong mondok di Ki Arwani kepengen khatam, kepengen hafid, kepengen makroje bener, ngono sing tingkat tinggi kepengen sab. Dan orang bangga padahal bar sabah tetap kere. Bar hafid ya tetap. Tapi nek wis maca sesuai makro banggane ra karu. Itu betapa pentingnya dibagas dan konsisten. Sama seperti ada partai PRD bangga karena LSM di penjara wae ketuane bangga karena dibagas terus. Masa kita sing hafal Quran ra bangga mergo kere, lha ketua PRD di penjara, lha wis bangga. Kita sing hafal Quran gak tahu bangga, malah gaya ajaran anyar pula hafal Quran ra di dhuwit sumpah. Piye karepe rupi. Sing dimaksud niku piye? Lah niki kiai sing sering kula Fatihah itu kiai-kiai sing cara kula niku ngoten niku, model Ki Arwani. Model Badim Yati. Wong roe Badim Yati pokoke salat, deres Quran mulang isi kutha. Coba kalau kamu pakai bahasan demokratisasi, orang kok nggak mau terlibat ke LSM-an, nggak terlibat urusan negara, maunya apa? Tapi kalau kita bicara tentang agama, akhirnya santri ini kepeniru. Wah, aku terawihku cek rong jam, urung nang dingi Badim Yati terawih suwengi. Akhirnya jadi bakasan, tren terawih
Gak nglakoni lah pokoknya dadi bakat. Lho iku lumayan, artine ana wong sing ijek tertarik tentang Islam. Lan kula nggih ngoten, kula diarani ngalim tafsir seneng mboten krana khadun nafsi boten. Akhirnya orang tertarik ingin belajar napa? Murid Ki Arwani kata ngaji kula. Yang dulu ngaji dengan Ki Arwani sekarang ngaji sahabat. Teng Rembang niku kata tentukan nggih Kak. Mergo nerusno nggih. Zaman Ki Arwani ngaji tajwidnya, terus ulumul Quran diterusno ngaji kalian napa? Kula. Beneran kula nggih gadah darah kudus. Buyut-buyut kula niku turunan kudus. Artinya karena sering dibakar. Coba kalau saya batal wudu nih. Ngalim tafsir lan arah di dhuwit jebule sumpah. Anggere ana santri ngomong ngono, anggere ana tamu ya ngomong. Sing ngapain ngaji kan pikir. Jebule padha wae. Akhirnya gledek, wah ustaz juga manusia. Wah berhubung bakat terus malah tertarik. Lho guys, kula sering di tamu-tamu kiai-kiai ngalim nak takok kula. Cara jenengan niku tafsir Bedawi Ibnu Katsir apa iki? Ngenten urusan riwayat saya Ibnu Katsir nak Bedawi ngono. Baru wong tertarik. Akhirnya dia kok mulai kalau ada anak MKM kok ngalim kok Gus Bah. Dia juga bangga Gus mungkin kion nanti yang kok jenengan. Akhirnya ada institusi Islam yang kita jaga dan jadi bahagia. Ya podo ana kiai bakat pilpres terus ngoten. Ana tamu bakat pilpres. Engko ning warung ya bakal ya sih jadi bahasan terus. Ya tidak apa-apa, memang tidak apa-apanya. Masa bakas SBJ, BJK, lebih sering dibanding bakas pangeran. Iku Islamnya umur berang dino, kok ngono iku. Pangeran sing kita imani mulai lahir sampai mati, sampai soben ila abadil abad. Itu harus sering kita beri prioritas. Lebih sering kita bahas. Wasabbihuhu bukrotau wa asila. Piye bukrotau wa asila iso dadi tim sukses ora tim sukses. Ora wasabbihuhu wamdahuhu bukrotau wa asila. Hune rujuke ning capres iku. Dan pujilah dia bukrotau wa asila. Ora ana ajaran Quran wamdahuhu bukrotau wa asila. Sing ana wasabbihuhu bukrotau wa asila. Buan sesat Allah aliranku. Cek mlebu swarga mendingan terus. Mergo ana dalile. Niku kula seneng model Ibnu On. Kula ngrasakno tenang. Lho coba ya. Di era modern menariknya orang kayak Ki Arwani itu menarik apanya? Duit rapati duit, wonge ning dalem ae. Tapi karena beliau konsisten istiqomah bakat Quran. Uang pergerakan ke Kudus mau kepengen ngaji Quran, ngaji tajwid, ngaji makhraj. Lho untungnya nak menibet bener untuk apa lho, untungnya nak muni latak mana mecuca-mecucu untungnya apa? Tapi karena kiainya bakat terus ditirakati, wong tertarik kepengen maca latak mana bener. Engko nak bertukar bangga. Wah, latak melek ra lulus. Sing lulus yo banggane ra karuan. Lho wong kok trimo bangga be latak. Sementara wong liya wis bangga mergo dekate SBY, dekate sih. Paham nggih? Tunggale institusi keuangan Joko ngono kok wong bangga misale Rogen Bang, aku tau nyucuk Bali Maksum mau dhisik pas Mbah Hamid Pasuruan sik sugeng tepat nyu. Lan itu untuk apa? Tapi karena kita Islam yo bangga tenan, nggih mboten. Mergo wong wis do bangga mergo salaman mbek SBY JK difoto. Dua ruang tamu fotone SBY mbek napa? Ya tidak apa-apa, kalau tidak apa-apa tidak apa-apa. Tapi kita harus menyayangi itu. Nak wong bangga salaman mbek JK, aku bangga salaman mbek Mbah Hamid, Mbak Ali Maksum, Mbak Arwani bisa. Paling enggak ditandingi dengan kesaleh. Memang kita ada anti beliau, tidak apa-apa. Kalau lagi milih antara SBY JK kalian cinta? Megawati, milih, kalau tetap milih, salah sitok milih. Itu orang milih kabeh. Kalau ini buat nanti golput, tapi terdiri golput terus. Jadi benten golput, terdiri apa? Rian pas pilihan Rian, kalau pas bilang pas tenggene Mekah, lah wingi kertune hilang. PPS tuan kok. Gus milih boten. Wah kertu kula hilang. Kula ndani Gus tak milih ya, pancen nak ning desa ngger kiai mulya ra karuan dit pegene. Wah mau hilang Pak, dadi kempor boten bisa milih. Wong darani golput boten wani bojo kula tak kon milih. Milih sinten Gus tak kok kula. Ya milih kok ono sebab pilih ono tak. Nah caranya sholat tak kok aku, nah caranya milih ora usah. Saya itu saking ingin konsistennya menjaga konstitusi kealiman itu sampai begitu. Wah tidak bakat liyane urusan ngalim ora tertarik. Mane kata tamu sing kecewa mbek kula. Gus Bah nak ngaji ramah, nak tamu nek gak ramah. Wong ngalim juga tamu-tamunan. Wong ngalim juga apa? Tamu-tamunan. Takoke ra kok. Sing sugih minta tambah juga, sing melarat kepengen
Mungkin dia ora carane juga. Wong aku dhewe ora carane juga, kok yo takok kepengin apa? Juga. Amat langune wae ilmu Kanjeng Nabi. Kula amliku li nafsi darra wala nafa illa napa? Masyaallah. Walaupun tu alamul ghaib balas taksartu minal khair. Wong kok takok aku mandharat atau manfaat, aku yo ora roh dari Kanjeng Nabi. Umpama aku roh sing apik tok las taksartu minal khair. Nasibku ora apik terus. Wong aku dhewe ora roh dari Kanjeng Nabi. Mun kadang kiai bodho ditakoki carane sugih kek ijazah. Udene dhewe ulawake wae selebe sempal. Ape salib yo ora kelar. Kok ngijazahi wong su? Pede. Mune dhek ora dalane sugih kok malah. Iku kaya ning pondok. Joko tuwa ning pondok. Nyimpen donga mahab. Baung dene kira ana perawan ngambut kok ngedaro donga napa? Napa? Lah nek dene laris apa ngantri. Jute ora ana sing napa? Antri. Penting, contoh gampang ya. Sekarang itu contoh mudah itu. Ketika semua orang bicara pilpres, maka kayak pilpres sebuah agama. Wong ngalor ngidul bakat napa? Tapi sebetulnya bisa kita tandingi. Yaitu tadi contoh gampang Ki Arwani. Ki Arwani itu orang sing bakat piye carane ngendikan dot bener. Carane ngendikan bedane sin mbek sin. Sing nerangno huruf sidal sak mene, huruf sing rokowa tak. Iku kan gak menarik lho, nek iso huruf sidal piye? Soale maliki yaumiddin, yaum kudu sidal, din kudu sidal. Terus iki huruf rokowa iki hamas menarik endi? Padahal dalam demokratisasi wong menarik. Mensejarjarkan antara kaum pinggir dan kaum tengah. Nek ngomong sesuai fasera karo kan ojo sampai Indonesia dipimpin oleh neoliberal. Wong sing ngomong ya ora paham, sing bisa ngomong ya napa? Kita harus ngomong ekonomi kerakyatan. Lah sing ngomong ekonomi kerakyatan duwe wis sak triliun. Rakyate tetep ra duwe. Ora, yo dekne ora rakyat, wong duwe sak triliun gak ngarah rakyat. Coba ya. Tema-tema ini memang menarik. Akhirnya kiai-kiai kabeh takok neoliberal itu apa? Ekonomi kerakyatan. Boleh buku ini tak kakuati. Artinya kene malah katut pembahasan mereka. Iku naudzubillah min dzalik. Jangan kita harus mereka sing katut bahasan ki